Donde hoy habrá una verdadera celebración por ver a Sergio García en el palco de Santiago Bernabéu y haciendo el penalti el Bernabéu porque un tití. Vamos a ver con peligro, un tití se duerme, toca el balón Cristiano, reclama penalti el Bernabéu. Está el colegiado muy cerquita, ahí golpea un tití a Cristiano. Donde hoy habrá una verdadera celebración por ver a Sergio García en el palco, el Barcelona a la derecha, Benzema en el círculo, de hecho está en solitario Carvajal. Comienza el partido, comienza el gran clásico, la pelota para el Real Madrid, toca Toni Kroos, entrega para Luka Modric, este juega para Carvajal que retrasa la pelota para que juegue Nacho tiene salida clara por la posición de Sergio Ramos, viene Marcelo, de momento se estudian los dos equipos, juega la pelota lentamente el Real Madrid, ahí va el pase diagonal, marca de la casa de Sergio Ramos para la incorporación de Carvajal, la pone con peligro, un tití se duerme, toca el balón Cristiano, reclama penalti el Bernabéu porque un tití. Vamos a ver la jugada repetida. Llegadas ya lo que vimos de partido del Barça y han ido en cámara lenta, sin embargo han llegado. Explotando más la banda izquierda con Jordi Alba. Gareth Bale, el colegiado les va a llamar la atención a los dos, por lo menos verbalmente. Lo ha hecho desde la distancia. A pelotas de Leo Messi dentro del círculo central, vaya a regar. Minutos de partido, apenas el 11, no es buena idea para el Real Madrid que su medio centro defensivo tenga cartulina amarilla. Este gesto le humilló y que... Ahí se le fue, se va a interesar por él porque tiene sangre en el rostro. Ahí se está disculpando, a esta altura va a ser difícil. Ahí llega a tocar la pelota, aparece el jugador del Real Madrid, de Messi, el colegiado ni en línea apreciaron. Desde aquí tampoco en directo apreciamos nada. De hecho, cuando ha ido Marcelo a disculparse, Messi no le ha mirado con demasiada buena cara ya a Marcelo. Bueno, que se ha dado también un corte en el codo, Marcelo. Porque probablemente le haya movido algún diente. El impacto ha sido muy fuerte. Hemos visto ahí cómo efectivamente Leo Messi tiene problemas. Lanza Toni Kroos el balón al primer palo, despeja a Ter Stegen, le cae a Marcelo que la vuelve a colgar, segundo palo, el balón al palo.